Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erciyayê. Ma bi ekrananê Çarpel Medya de bi yewna yew programî Vîr û Vate verba şima de yê. Ma wazenê no bername de mekteban de vîjnayîşê dersa kurdî ser o sohbet bikerê. Meymanê nê bernameyî malim Hudayî Morsumbul, avûkat Bilal Zîlan, wendoxê master Hacî Îbrahîm Aytek û serekê Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kirmanckî ê Berlîn Îbrahîm Xaşxaşe yê. Şima heme xêr ameyî, sarî çiman ser ameyî. Spas kena ku şima ma nişkitî amê beşdarê no bernameyî benî. Xêr mîyan de bî. Xêr mîyan de bî. Xêr mîyan de bî. Eyvallah. Belê, spas kena. Belê, temaşekerdoyê erjeyî, seke şima zanî, hukmatê Tirkîye 2012 de wendoxanê kurdan rê yew heq da ke wendoxê kurdan bieşkî mekteban de ziwanê xwu sey dersa vîjnayîş bivîjnî û biwanî. No heq hefte de di dersî bî û hîna zî di dersî û wina zî dom keno. New serr o ku no heqê wendoxanê kurdan esto. Na emser wextê vîjnayîşê ders de yew kampanya abî. Na kampanya zaf hol veng da welat de. Hema hema zafî kesan, zafî analîstan sey yew referandum, yanî na kampanya da nasnayîş. Zafê weşanxaneyê kurdan zî torê na kampanya bî, kitaban behs kenî. Hîrê çar însîyatîfî cîya cîya xebat kenî ke û venda dadî û babî wendoxanê kurdan danî ke ey dersê kurdî sey dersa vîjnayîş bivîjnî. La ma wazenî na tema hem hetê huqûqî ra, hem xebatê na kampanya, hem mekteban de na ders sinî yena vîjnayîş û heta nika sinî no kar sinî ramito, kitab sinî amê amadekerdiş, ma nayin ser o sohbet bikero. Verî ke ma dest bi sohbetê xo bikerê, yew vîdeo kilm esto. Ez wazena ma yew no vîdeo temaşe bikerê. Dadî û babîyan ra rica kena ke wa paşt bidî qicanê xo ke qicî înan dersê kurdî, wazeno kurmancî bo, wazeno kirdkî, zazakî bo, bivîjnî. Çimkî wexto yew ziwan nêro nuştiş û wendiş, o ziwan beno vîn. Paşt bidenê qicanê xwu, qicanê xwu bişawenê dersê kurdî, wa kurdî vîn nêbo. Belê, ez zî wina tor na kampanya bibîya, la perro bîn ra zî mi daha bi kitab xwu behşî na kampanya kerd û mi dest bi kitabî Prenso Qic, yanî tirkî vûn Küçük Prens, almanî vûn Der kleine Prinz kerdo, ez tercume kena û semedê na kampanya. No Prenso Qic zaf ziwanan de omo tercume kerdiş. Ma zî semedê na kampanya mi va ma tercume bikirî û behşî qicanî kurdan bikirî. Belê Bilal, ez vercî û wazena qal bidî to. Semedê ku hetî huqûqî ra zaf yeno munaqaşa kerdiş. Seke ma zanî, 2009 de verî bi namê TRT 6, bacî bi TRT Kurdî, yanî kurdî radyo û televîzyon de neşirkerdiş dest ci kerd. Cuwa pê zanîngehanê Tirkîye de, çend zanîngehan de, ca ca de bi namê kurdolojî, ca ca de bi namê nameyênê cîyan beş qisim amê akerden, hem semed, hem lîsans, yanî çeher serr, hem zî lîsanso berz ser o perwerde dest ci kerd. La zaf spekulasyon benî, vanî ke bingeyê ney huqûqî saxlem nîyo. Gelo bingeyê hem ê TRT Kurdî hem zanîngehan de hem na dersa weçînetayîş, bingeyê ay huqûqî sinî yo? Û tu wazenê behsê cumhuriyet ra nat, yanî hetê huqûqî ra ziwanê kurdî statuyê çi bi? Kerem ke. Merheba şima rê. Sek şima va, yanî, dersa kurdî newe yo, yanî ma vajî bi serranê peyînan de eno heq ame dayîş. Tabî bi 90 serr ra zêde yo ku ma vajî kurdî Tirkîya de, yanî mîyanê sînoranê na dewlete de, ma vajî qedexe bi yanî. Tabî ge-ge no qedexe sist bînê, ge-ge zêde bînê. Yew zî ge-ge zî yew ray ra qedexe bînê. Eke ma destpêkê Cumhurîyetî ra bigîrî, ma na vînenê. Verê cû, yanî bi taybetî 25 ra dima, yanî yew vajî tada kurdan ser o bî. O semed ra xwu ra, ma vajî kitabê ke bi kurdî nusîyayî, ma vajî perwerdeyê ku ma vajî medreseyan de dîyayîne falan, ê pêro xwu ra qedexe bî. O çax ana yew qanûnê ku kurdî ser o ma vajî nîyame vetiş. Yanî ana raşta raşt nênusîyayîn tabî ki kurdî qedexe yo. Feqet ana bi genelgeyan, ma vajî bi emiran, bi qeraranê îdarî, eno bi awayê ku polîtîkaya dewlete amey biramitiş. Uca ra, yanî wina dest pê kerd. Ge-ge heta tay cayan de mesela kesê ke cayanê umûmîyan de mesela kurdî ra teber qisey, şey, tirkî ra teber qisey bikê, yanî ma vajî kurmancî, zazakî, ziwananê bînan, înan ra cezaya îdarî dîyayênî. Yanî enke seke ma vajî, bi tirkî vanê idari para cezası. Belê. Yanî ana çarşî seke zabita ya zî jandarma çî binuso, ceza binuso. Yanî bi taybetî çî de, yanî enê rejîmî tek partî ay çaxan de enê çî zaf bî. Ma hem çîyan de vînenî. Yanî medyaya ê çaxan wexto ku ma wanenî, ma enê çîyan vînenî û kesê ke ê wextan dîyo, mesela xatirayanê xwu de enê çî ra zaf behs kenî. Tabî yanî ma vajî qanûnê esasî 24 de ê ku hemwelatîyê Tirkîyayî sey Türk hesebîyaynî. Yanî vatên Türk itlaq olunur. Yanî ê ku heme hemwelatî. Xwura no bi xo yew înkar bi. O semed ra kamî ku xwura bivatên Kurd, ya zî ziwanê xo xwura behs bikerdin, bivatênî behsê kurdî bikerdin, ya zî behsê welatê xo bikerdinî. Yanî vatên ti, yanî hînî ma qanûn û çîyan ra ca verdin. Yanî ti dîrekt hanî sankî qarşî anayasa vejîyay, qarşî qanûn esasî vejîyay, wina muamele dînî. Xwura yanî yew rejîmo dîktatorî bibi, yanî ma nişnî behsê demokrasî zî bikî, çinê bi xwura. Yanî ê zî îdia nêkenî. Yanî kesê ke xo tarafdarê ê rejîmî ê bi xo zî vanê o wext wextê êno bi, yanî. Taybet bi vanê. Aynen, wextê taybet bi. O xwura senî ke dima ra mesela, yanî o hal bîbî, o çax zî umumî mufetişî ki bîbî, vesair. Yanî yew rewşa avarte bîbî, yew rewşa ma vacî teberê asayî bî. Rewşa normal nîbî. Xwura ma ê dem ra vîyarê, yanî enê 50an de eno rewş bineyna çî bî, sist bî. Semedê ku zaf partî vecîya, îşte, yanî Tirkîya gam eşt ver bi demokrasî falan. Tay çî bî sist. Feqet reyna zî tabî hemverî kurdan de, hemverî kurdî de ê çî dewam kerdî. Ma vacî, ma o çaxan de zî nêvînenî, mesela yew rojname ya zî yew kovar falan nêvecîya, yanî bi ziwanê kurdan. 60 ra pey, yanî o çax 61 de yewna qanûn esasî newe virazîyên Tirkîya de. Uca de tay, ma vacî serbestî dîyenî. Enê çî zî zafê xo zaten 70 de apey gêrîyayên. Feqet mîyanê 60 û 70 de tay ma vacî kurdî ser ma vacî tay xebat falan vecînî. Feqet ê zî, yanî nêvanî çira to şima bi kurdî nuşto falan. Bi sewbîna bahaneyan, yanî şima ma vacî cîyayî virazenî, şima wazenî sewbîna faalîyetan sîyasî kenî falan, ana amey qedexekerdiş, yanî vernî ame girewtiş. Ge-ge zî qanûnê çî ser o problem vetinê. Yanî şima zanê Tirkîya çî ra pey, ez şaş nêbî, 28 ra pey herfanê latînî qebul kerd. O ey ra, o rid ra mesela semed ku kesî ku bi alfabeya kurdî yanî binuştinî, vatî to muxalefetê enê qanûnî kerdo. Yanî wina en rey daynî mehkema yan zî ceza birnaynî. Yanî tim û tim yew bahane dîyînê xwu rê. Xwura wext ku ma amey 80an, şima zanê o cuntaya îşte 80î. Înan raya verên, yanî vanî ya çitaya xwu berz kerdi, bi qanûn qedexe kerd. Tabî reyna bi nameyê kurdî nêvîyartinî, feqet vatinî eke yew ziwan ma vajî yew dewlete de resmî nêbo, o zî ziwano yewin nêbo yanî. Ziwano yewin nêbo, Tirkîya de nêeşkeno kes bi ê ziwanî, ma vajî cayê umumî de, yanî kamusal alan de û sewbîna çîyan de bişorno, qisey bikero. Yanî hînî qiseykerdişê kurdî zî, yanî cayanê umumî de hende qedexe kerd, xwura neşrîyat, basın, yayın, medya vesaire zî qedexe bi. O enê çî 91 de, çî, her wextê Özalî de ay tay çî hewa nîyay, ê ke derheqê medyayî de falan de zî hewa nîyay. Hînî rojnameyî falan vejîya. Ez şaş nêbî, 91 de raya verîn ê qanûn ra dima çî vejîya, hîn rojname vejîya. Bi kurmancî û zazakî vejîya. Uca ra pey xwura Tirkîya waştinanê bikew çî, sek şima zanî, Yewîya Ewropa. Yewîya Ewropa, Avrupa Birliği vanê. Evet. Uca de tabî tay în va semed ku şima wazenî bikewî mîyanê ma, şima gere tay reforman bikerî. Û înan zî dest bi reforman kerd, yanî heta 2000an hêdî hêdî dest pê kerd. 2001 de xususen reformê muhîmî virazîyay. Uca ra pey xwura îqtîdar zî bedelîya 2012 de. Înan 2003 de. 2012 pey, 2003, destpêkê 2003. Raşt o. Yanî aşma peyînî bî 2002, 2003. Uca ra pey hînî înan o çî, o proses bineyna leza lez dewam kerd. En meseleyê îşte dima prosesê çareserî, yanî vanê çözüm süreci dest pê kerd. Ê wextan 2009 de verî TRT 6 vatinî. O ronîya. Tabî o çax wext ku ronîya en çî zaf munaqeşe bî. Bi yew qanûn falan nêronîya, yew çî bi, yanî qerarê hukûmetî bi. Xwura mîyanê çî de bi rastî, yanî mîyanê qanûnê TRT de çî de, yanî vacûn, yanî eşkeno bi zaf ziwanî neşrîyat bikero, yanî ma vajî weşan bikero. O semed ra înan zî mesela kurdî sey çî dekerd mîyanê enê çî. Ez êne ez xo vîr nî ke verê TRT 6î qasî yew serri ana mîyanê TRT GAP bibi o çax. Nêzan nika ma esto çinî yo. TRT 2 bibi, yanî di bi hîrê bi, GAP, TRT GAP vatîn tira. Uca de hefte de qasî saetêk, yan zî 45 deqîqa xeberê ma vajî yan zî programê kurmancî zazakî daynê. Uca zî îşte en mesele yaşayan diller uca de vecîya. Va, yanî ma senî name bikerî? Yanî ma vajî eke Kürtçe, yanî ew rayîr abeno ku ma kurdan nas bikerî, bawayê qanûnî vesaire. Name pa neba ma ziwanî ke Tirkîye de ciwîyenî. Belê. Tabî merdim şêno enê vaj ke ziwanî ke heta nika eşkayê xo bipawî, ma vajî hema nêmerdî yanî. Belê, belê. Bi enê ziwanan dest bi weşanî kerd, dima yanî TRT dest bi weşanî kerd 2009 de. Dima 2010 de eno meseleyê kurdolojî ame rojev. Ma çi bikerî? Yanî ma gere unîversîteyan de beşanê, ma vajî, ziwan û edebîyatê kurdî akerî. O çax raya verîn Artuklu Üniversitesi de yew kurs virazîya. Çunkî va kam malim bibo falan. Va ma yew kurs akê, kursê tira vatinî wanebêjî, yanî okutmanlık kursu. Belê. Dima 2001 de çî ronîya. Yanî, enê Yaşayan Diller Enstitüsü. Evet. Û dest bi çî kerd, xebatî kerd. Û hetanî nika zî dewam keno. Û ey ra 2012 de zî, ez şaş nêbî, yew serr dima zî sey beş, yanî sey beş û lîsansî Artuklu de çî virazîya. Beşa ziwan û edebîyatê kurdî, yanî virazîya, ronîya. Û eynî serr ya zî yew serr dima Unîversîteya Bîngolî de û dima Unîversîteya Munzurî de, pê dima Unîversîteya Mûşî de, Unîversîteya Wanî de, enê beşî taynan de sey beşê lîsansî, taynan de sey enstîtu, yan zî mîyanê Sosyal Bilimler Enstitüsü de sey yew beş, alt ana bilim dalı. Ana peyderpey, peyderpey, yanî beşê abî, înan ra gelek însanî zî mezun bî, gelek talebeyî mezun bî. Înan ra qismêke, Belê, ma ê ser sohbet bikerê. Yanî ê çî bingehê înan zî çî bi. Yanî vatinî unîversîte eşkenî bi zaf ziwanan hanî çî bikerî. Perwerde bikerî. Perwerde bikerî. O semed ra uca yew rayîr abi, o rayîr ser o çî kerd. Yanî va Yaşayan Diller ve Lehçeler. Yanî mesela name yanî çî zî, Enstîtuyê Artuklu mesela ya zî ê bîna Yaşayan Diller Enstitüsü yo. Bi ê nameyî kenê, binê înan de ma vajî çî, kurdî esto, suryanî esto. Evan qey erebî zî dekerd dima. Yanî bingeyê xo hina zaf bineyna kerd sivik, yanî nêwaştanê bi awayêko qanûnî enê bikê mecbur. Seçmeli ders de zî enê mesela esta, yanî en dersê vîjnayîşî de. Uca de zî çî de, qanûnê orta öğretim de eno heq esto. Vano hanî çî eşkenî mesela dersê vîjnayîşî bidî. Yanî qanûn de bi no hawa vêreno ser. Feqet nameyê kurdî tabî derbas nêbeno. Feqet binê ey de ma yönetmelikan de çîyan de û genelgeyan de kamcîn dersî yenî vîjnayîşî, nameyê înan, yew hînî polîtîkayêka îdarî yo, ê dekenî. Ma vajî yewna hukmat biwazo, şêno yew ders îlawe biko. Ê nika mesela 20 heb dersî estê, talebeyî eşkenî bivîjnî. Înan eşkenî zêde bikî, kemî bikî. Feqet tabî kî semedo konjunktur wina yo, her çiqas konjunktur bedelîya zî, ez bawer nêkeno enê heqî apey bigîrî. Feqet sey teorîk ez vana, yanî yewna hukmat nêwazo, eşkeno ê dersan vajo, yanî ez mîyanê dersanê weçîniteyan ra vecena mesela. Sey teorîk ez vana. Feqet tabî pratîk de yanî kurdî yanî heqan girotî, biney zor o tabî. Belê. Belê, yanî eger ez şaş nêbî, ez texmîn kena semêd TRT meclîs de yo vîjnayîş bi, raydayîş bi. Yanî no qanûn nîyo, yanî qanûn nêbi, yönetmenlî yo, an jî qerarê hukmat o ti vanî, yanî, Tabî o, ya uca îşte semed ku ziwananê mehellî de neşrîyat bikero, rayîrê ê akerdê. Ama bi name çî nêda bide o çax. Kurdî çin o tabî, yanî bi namê kurdî çin o yanî. Seke tu va wextê cumhuriyet ra zî namê kurdî çin o, namê kurdî bi o wext yeno no mehna ke kurd estî. Semedê ku kurd çin î, Tabî o esto, hem zî tim tim yew retorîk esto, van ma hemverî kurdan de nîyê, hemverî kurdî de nîyê falan. Ama o retorîk gere nêxenepîyo. Feqet bi rastî yanî 2000an ra dima yew nermayî virazîyay yanî, yew virazîyay. Tabî eno embaz hîna westanê. Heta ê çaxan biney enê tayînkerdişî mamosteyanê kurdî de hîna vêşî malimî tayîn bînê. Semed ku prosesê çareserî zî qedîya, nika mesela di hîrê kesan ra vêşîr tayîn nêvirazîno. Ka ma yenî uca. Ma mesela qise bikerê. Belê, Îbrahîm, tu Artuklu de niha xebatê master kenî û tu ewro zî şî Çewlîg de kenî yew ezman, înşallah tu qezenc bikirî, Çewlîg de bibî mamosta, tirkî vûnî araştırma görevlisi, yanî wazîfedarê cigêroyê yo, înşallah tu uca de yanî ca bigerî û xebatê xo biramnî. Bilal behs kerd, ez wazena tu binêna bi teferruat behs bikerî. kam unîversîteyan de nika ca ca kurdolojî û ca ca ez texmîn ken enstîtuyê ziwanê ke ciwîyenî bi no nameyo esto. Kam zanîngehan de lîsans esto, yanî 4 serrî perwerde esto, kam zanîngehan de tenê semedê master û doktoraya çî esta. Belê. Beş estî. Belê, ez teşekur kena û vana şanê şima xeyr bo, hem şima, hem jî ê ke temaşe kenê, ê înan. Spas kenî. Ez nika bi umumî qala beşa kurdolojî bikerî. Belê. Nika Mardîn de, Artuklu de, Bîngol de, Wan de, Diyarbekir de, Munzur de, ma vajim Unîversîteya Munzurî, Tuncelî de, nînan de ders estê. Muş Taynan de lîsans estê, sey lîsans estê, taynan de sey lîsanso berz estê. Muş iz esto, ez texmîn kena. Muş de jî esto, belê, mi kerd xo vîra. Nika hem Muş de, hem Bîngol de û hem jî Mardîn de 4 serrî talebeyê unîversîte eşkenê ders bigîrê. Yanî beşa kurdolojî eşkenê biwanê. Û Munzur û Bîngol de jî ayrîyeten dewlet seke ziwan û edebîyatê zazakî, sek beşêko cuda, sek beşêko cîya akerdo. Înan jî wendekarî eşkenê 4 serrî beşê zazakî biwanê. La teberê ney de, mesela hem Diyarbekir de hem jî Wan de ê ke wazenê eşkenê doktora bikerê. No îmkan jî esto. Belê. Ez qala xo bikerî, ez serra 2014 de ez mi Unîversîteya Artuklu qezenc kerd û mi 4 serrî ziwan û edebîyatê kurdkî wend. Dima jî reyna 2019 de, yanî badê mezunîyetê mi, badê yewna ser jî mi reyna Unîversîteya Artuklu de lîsanso berz qezenc kerd. Ez nika jî lîsanso berzê xo kena. Tabî sek mamoste Bîlalî va, yanî belkî ma eşkenim tîya de mîladî, yanî tayînkerdişê mamosteyanê kurdkî de mîlad prosesê aşîtî yo. Ma vajim prosesê çareserî yo. Hema ke prosesê çareserî nêqedîyabî, yanî îşte derdora serranê 2015, 16, înan ra ver tayînî zaf bî. Yanî zaf embazê ma jî amey tayîn kerdene û atmosferêko pozîtîf jî estbi. La wexto ke prosesê aşîtîye qedîya, tayînkerdişî hema hema bî stabîl. Yanî di teney kurmanckî rê, yew zazakî rê, di teney kurmanckî rê her serre bi eynî şekil dewam kerdêne. Tabî xeylê wendekarî jî mezun bî. Yanî hem Artuklu ra, hem Bîngol ra û hem jî Mûş ra. Ez yanî hema hema xeylê kesan de têkilî mîyan de ya. Zaf tayn embazê ma ameyî tayîn kerde. Yanî îşte çi wext ma 2018 de mezun bîme. Emser 2022 ya. Tenya siniftê ma ra tenya hîrê embazî ameyî tayîn kerdene. Evet. Û nê hîrê embazan ra di teney jî kesê bi dezavantajî bî. Yanî dezavantajê înanê fîzîkî estbi û wexto ke dezavantajê înan esto, tayînkerdişê înan de asanî esta nezdê dewlet de. Ay semed ra ameyî tayîn kerdene. La embazê ma yê bînî zafane, zafane jî ma vajim embazê ma yê lajekî, îşte ya înşaatan de xebitîyenê, ya garsontîye kenê, ya eke dew de ke înan esto şinê karê barê dew kenê. Ya jî metropolanê Tirkîye de sey karker, sey karkerê ma vajim, sey karkeran kar kenê, şuxulîyenê. Yanî zaf tayn kesî estê ke badê 2015 ya ameyê tayîn kerdene. Ez wina vajî nika. Belê. Spas kena. Hudayî mamosta yo. Hêna zaf no belkî ware de malumatê ey bibo. Hudayî, ti zanî çiqas mamosta estî heme Tirkîye de, û çiqas wendox estî, kurdî bo, yanî kurmancî bo, kirdkî bo, kam bajaran de hêna zaf estî? Ez zaf hurgilî ê Mersînî, zanayîşê Mersînî zana. Yanî heme Tirkîye de zaf rind nêzanena. Lê di reqemê, di serrî destê ma hemeyan de bi resmî, bi destê Wezaretê Perwerdeyî, Milli Eğitim Bakanlığı eşkera bîyo. Ma în reqeman ser o şikilme qesî keme. Belê. Di reqemî ci bi waştena Ahmet Tanî, Altan Tanî eşkera. Belê. Altan Tan waşto î serran de, o wext herhalde Nabi Avcı bî, perwerdeyê Wezaretê Milli Eğitim Bakanı. O ci eşkera kerdo. Belê. Yewîn a 2012 yo. 2012 de heme Tirkîya de 21700 xwendekar kurmancî û zazakî weçinîto. Belê. Nînan ra ci nêzdîyê 2000î zazakî, ê bînî ci kurmancî wendê. Dime ra seke embazê Bilal û Îbrahîmî vatî, no hejmar, reqemî her serre zêde beno. Belê. Ma kotî ra zanîme, 2016 de Tan reyna wazeno. Soru önergesi dano. Belê. Reqem reyna eşkere kenê. Ma ey serre vînenîme kî reqem sawa kurdî, him zazakî him kurmancî bîyo 45000 ra zêde. Dime ra cî no, se vacime, ortalamayî nî nêkewto bin. Yanî nika 40 û 45000, mabênê nê reqeman de Tirkîya de wendekarî 14 serre mabênê nî serran de domanê ma perwerde vînenê. Nînan ra 5 û 6 hezarî zazakî yê, ê bînî ci kurmancî wanenê. Mamoste, derheqê mamosteyên de heqîqeten zanyarî de, agahdarî de hewl resmî çin o dest ma de. Ve no aşmîyo ki bi kampanya ma her cay de çî mi ame nuştene, ma zanîme ki nêzdîyê 82 mamosteyî bi kadroyî xewetînê. Sûk bi sûk, bajar bi bajar ez nêzanena. Tenya Belê, o muhîm nîyo. Şikîna Mersînî bidî mesela. Belê. Yewê înan Mersîn de xewetîno. Yew. Belê. 8 serrî yo ki mamosteyê kurdî keno, nika Mersîn de xewetîno. Ê bînî nêzdî 2000 ra zêdeyî yê. Texmînê mi, nêzanena ya. Tam reqem çin o dest ma de. Wina yo yanî. Belê. Pekî kitabê dersînî yanî amade kerdin? Yanî Îbrahîm şikino vaco ama mi her, him kurmancî him zazakî kitabê pancîne û şeşîne dîyo. Ê hewtîne, ê heştîne îna mi nêdîyo, çimanê xo mi kontrol ci nêkerdo. Destê ma de sinif ê pancîne û şeşimîne esto. Zêde cî zazakî. Zazakî di çapê yî estê, kek Seyîd Xan. Yew çap bi destê Zanîngeha Artuklu amo çapkerdene. O bîn 17 ra pey Zanîngehê Çewlîgî de amade bîyo. Fekê Çewlîgî bingeh gureto. O yewîn hîna, se vacime, standardîze kerdişê vateyî ser o şîyo. Belê. Mesela ma zelalî vênenîme yanî. Belê. O no kî nika vila kenê, dahîne ê Munzur, Zanîngeha Munzurî û Zanîngeha Çewlîgî amade kerdê. Fekê Çewlîgî cî ser de zaf giran o. Ê kurmancî, yanî kurmancî mi cî zaf honde hewl nîyo, ez nêşkîna yanî ser ro vindî. Yê hetê pedagojî de cî hanî honde malumato zaf zêde cî çin o ti heqe pers kerê. Yanî ê pancine de mewsimî, reqemî, xo naskerdişî, pey ra cî tayê metnê edebîyatî filan esto, honde çî yanî. Ê reyna tekrar kerî, ê hewtîne heştemîne mi nêdîyo heta nika. Yanî çi esto înan de ez nêzanena. Ez nîcî îlave bikerî, Mersîn de zana, çar serrî yo ke ma nîca de zaf mahalle mahalle, mekteb mekteb ma xewetînime. Wexto ki mektebo ki ma însanan, domanan îkna kerd, ê ki dersa kurmancî yan jî zazakî çinîtî we, zafê kurmancî nîca de estê, dibistan, mekteban de. Modulê kurmancî e okul de çinî yo. Qetî no çîyê de zaf newa yo ez vana. Belê. Çewlîg de, Mersîn de ez nî rind de rind zana. Ama heme Tirkîyeyî de, Kurdistan de çi esto, çi çin o nêzanena. Belê. Ê Çewlîg de modulê kurmancî ci ra veto yanî. Modulê kurmancî Mersîn de ci ra veto. Mi telefonê İl Milli Eğitim Müdürü kerd, mi va, yanî kurmancî estê nîca de, zazayî çin ê, kurmancî wazenê. Va, tawa nêbeno, ti şima henî binusê, ma wextê kitaban vilakerdişî de ma hal kenîme, yanî îlon de, Eylule de. Belê. Hal nêkerdî, nika mesela ebe fotokopî, hîrê mekteb de, hîrê dibistan de ma nika nêzdî 700 domanê ma, wendekarê ma estê, bi fotokopî înan perwerde dayîme înan. Pekî kam sinifan de ders estî? Ay zî ma wendo, yanî temaşekerdoxî yanî. Eya, nika vanî ki mektebê mîyanîn de, yanî özel mekteb, Îmam Hatîp mektebî, ê normal mektebî. Heme sinifê panc, şeş, hawt. Heştê ci esto, heştê ti nêşkîna weçînê. Çunkî serra bîne ti şikîna bivejnînî. O semed ra gere ma wexto ki zanyarî bidime, ma anîya bihumarime nînan. Sinifa çaremî çar, panc, şeş, hawt. Çar, panc, şeş, hawt. Çar, panc, şeş de a sere ti vîjnena, serra bîne, yanî, wanena. Eya, wanena. Tamam, ma, belê, ma ay ser o sohbet bikerê. Îbrahîm, tu wazenê no derheq de çî vacî? Yanî kitab senî amê amade kerdî? Yanî ez belkî şena îlawe bikerî, heqeten problemê çinêbîyayîşê kitaban est be. Yanî ez xo ra nimûne bidî. Yanî sinifa çarin de ma staj, şîme staj, şîme yew mektebî. Uca mekteb de ma dekewtîme hîrê sinifan. Û hîrê sinifan de, yanî mekteb Mardîn de be, Qasimîye de be. Hîrê mekteban de jî kitab çinê be. Tenya mamostey îşte sek slayt amade kerdbî û dersê xo taxta de slayt ser o dabî. Yanî problemê çinêbîyayîşê kitaban jî problemêko cidî yo. Tenya sena, yanî eşkena ney îlave bikerî. Belê, yanî gorê malumatî min zî no, nê kitabê verî zanîngehê Artuklî amade kerdî. Panc, şeş, texmîken yanî hewt iz esto. Cuwa pê Artuklî ra girewt no vazîfe. Yanî Milli Eğitim bi resmî, bi fermî, yanî nido zanîngehê Çewlîg, lakîn Milli Eğitim yo komîsyon amade kerdo. No komîsyon de hêna zaf zanîngehê Çewlîg û Dêrsim ra, yanî ma vac merdim tede estê, perwerde kar, mamoste tede estê û na nika uca de yenî amade kerdiş. Lê sego mi fam kerd, nê kitaban millî, yanî wezîrtîyê Milli Eğitim bedewa kena vila wendoxan ra. Belê, belaş kena vila. Û ez, Kerem ke. Belê, ez eşkena tenya yewna çî îlawe bikerî. Belê. Sek mamoste Hudayî jî va, hem çapa Artukluyî esta, hem çapa Unîversîteya Bîngolî esta. Belê. La wexto ke ma nê sinifa pancin, şeşin û hewtine, yanî bi analîz kenime, çapê Bîngolî de ma di çîyan rê raşt yenime. Nê di çîyan de ra yew, wexto ke merdim analîz keno, yew, nê kitaban de îslamîzasyon esto. Û didi jî ma vajim, resmandê nê kitaban de, Îşte ya bayraq esta, ya Marşê Îstîklalî esto, ya îşte ma vajim keynekê serpiştey estê, ya jî îşte camî esto peynî de. Yanî merdim wexto ke nînan vîneno jî, hetê sekulerbîyayîşî ra jî, hem hetê îhtîwa ra jî, çapê Unîversîteya Mardîn Artukluyî başêr be, rindêr be. Labelê badê peynîya serra 2017 de êndî kitabê Unîversîteya Bîngolî ameyî çap kerdene. Û sek mi va, yanî nê çapan de jî hem îslamîzasyon esto, hem jî mesajê tirkayetî jî estê. Yanî ya bayraq fînawa, ya namey kerdê ê çî. Mesela wexto ke tenya nameyan ser örnek bidî, ez nimûneyan bidî. Nameyê ke çapê Mardîn Artuklu de ameybî xebitnayîş, nameyê kurdî bî, dimilî bî. Labelê nameyê ke çapê Bîngolî de ameyê şuxulnayîş, xebitnayîş, nameyê çi yê? Nameyê îslamî yê û nameyê tirkî yê. Yanî nameyê kurdî tey çin yo. Ez eşkena yanî tîya ra jî yew pencere akera. Belê, spas kena. Baş o to no ard ziwan, mi zî kitabî dî. Raşta mesela kitabanê Artuklu de Newroz esta. Newroz ser o yo, yanî mesela nuşte esto. Ê Çewlîg de no yanî darito we. Kitabanê Artuklu de, tekstan de binê ma vac tarî kurdan ser o, kulturî kurdan ser o taybetî tan çî estî. O cuwa pey nê daritî we vat, nê îdeolojîkî yanî. Tabî o çî de, perwerde de, no her cay dinya de maalesef yanî wina yo. Her yanî milet wazena bi no rê kultur xwu bido naskerdin, wendoxan naskerdin. Belê, kek Bilal, şima heme mi qicêrî, o rid ra ez namê şima dîrekt bidî, qusur mewnîyen. Bilal, ma bîyeme na kampanya ser o, seke ma zanî, yanî ma sere de va, no semedêko yanî dadî, babî wendoxan şêrî mekteban, semê qicanê xo ya ziwanê kurdî bivîjnî, wazeno wa kurmancî bo, wazeno wa kirdkî bo, yew kampanya abîya. Na kampanya bi destê çend rêxistinan ra yena ramnayîş. Ti eşkenî no derheq de tay Diyarbekir de, ti zî hay mîyan de yo qide, binê malumat bidî. Na kampanya sinî dest pê kerd, kam esto tede, sinî yo xebat bena? Kerem ke. Belê. Nika semed ku verî cû ma va, yanî enê proses dest pê kerd, yanî semê dersê vîjnayîşî ma vajî, beşêkê kurdolojî abî. Tabî eno xo mîyan de yew hereket xo ra virazeno. Yanî ma vajî mamosteyî wazenî tayîn bê, eno yew, gelek însanî mezun bî vesaire. Û hetêk bîn ra zî xo ra meseleyê kurdan ma vajî zafê xo meseleya ziwanî ya. Yanî eno belkî bi sed serrî yo kurdî wazenî ke bi ziwanê xo ma vajî perwerde bivînî, bi ziwanê xo bicuyî, nêwazenî asîmîle bibî. Eno xo ra ma vajî dawayêka kan a yanî. Enê dînamîkî wexto ke ameyî têhet, tabî kurdan mîyan de zaf rewna ra enê çî ser ma vajî komelî ronîyenî, yanî enstîtuyî ronîyay, rewna ra enê çî estê, xebatê kulturî estê. En demo peyîn de, yanî kurdan waşt ke kam fikir ra bibo wa bibê, yanî enê meseleyî de her hetî bîrê têhet û tayê çîyan bidê dest pêkerdiş. Ma vajî înan ra yew xo ra eno sera peyîn de zî bi ena mesela zî vecîya vernî, hereketê ziwanê kurdî, yanî HezKurd û xebata înan bi taybetî yanî dersê vîjnayîşî ser o, dersanê vîjnayîşî ser o zaf a. Û hema hema vajî her wîlayetê kurdan de û ê metropolî ke kurdî tede cuyenî de, ez bi xo çalakîyan înan teqîb kena, yanî zaf çalakî, zaf aktîf î. Bê xêncî înan zî reyna Komeleya Hereketê Ziwanê Kurdî esta Stenbol de. Reyna bi çend serrî yo ma vajî Tora Ziwan û Çanda Kurdî ronîyaya, Diyarbekir de ronîyaya, yanî zaf cayan ra beşdarî înan estî. Reyna hereketê, ez name xelet nêvajî, Platformê Ziwanê Kurdî ronîyabi, bi çend serrî verî yanî ronîyabi ez zana. Ew zî Diyarbekir de ronîyabi, yanî gelek partîyan ra û ma vajî hereketan ra beşdarî înan estî. Yanî her kes goreyê xo wazeno, hanî ene mesela de tabî aktîf bo. Tabî tîya de ma eşkenê enê notî vacî, kurdî tikê ena mesela de erey kewtî. Yanî zaf însanan tabî reyna vatînî, wexto ke ena mesela newe dest pê kerd, 2000 û ma vacî 12-30 ra pey o ku vanê, yanî mesela şêrîn beşanê kurdolojî pir kenê, semedê dersanê vîjnayîşî tercîh bikenê, ma enê meselan bikê. Feqet kurdî polîtîkî, semedo ku partî ke kurdan temsîl kenê zaf xo nêda ver, zaf aktîf nêbî. Ena mesela de o wextî mi gore yanî prosesê çareserî yew firsendêko pîl bi. O çax mesela no organîzasyonê ke nikayî benî ê çax bibînî, belkî yanî bi hezaran, bi des hezaran, bi se hezaran wendekarê kurdî eno ders, ya zî enê dersî ma vajî hem kurmancî hem zazakî vîjnaynî. Feqet nika tabî emser yewna, yanî yew aktîvîteyêko pîl virazîya. Embazan zî taqîb kena, yanî ma vajî kek Hudayî bo, ê embazê bînî bî, ê bi xo zî cayê xo de zaf aktîfî xebetîyenê. Ez pêrin rê yanî hem pîroz kena hem zî teşekkür kena. Yanî ez bawer kena ke emser, yanî ku hîna zaf însan tercîh bikî û serna hîna zaf wendekarî nê dersî bivînî û belkî hîna zaf mamosteyî zî tayîn bibî. Ez şîna mesela Diyarbekir ra yew nimûne bidî, seba kirdkî, seba zazakî. Yew embazê ma mamoste yo, dewa Cewzi de. Cewzi pabesteya Hênî ya, ez bi xo zî Hênî ca. Yanî ê bi xo sosyal medya de pare kerdbi. Mesela şîyo mudirê mektebî de qisey kerdo û emser 120 heb wendekarî, ena tena yew dew a yanî, dewka binê pîl a, verê cû beldey bî. 120 heb wendekarî zazakî tercîh kerdo. Yanî enê mesela serrina ku nê dersî bivînî înşallah. Yanî gere ma zî xo vero dî, yanî kam ke çi, kamî dest ra çi yeno bikero, yanî ancax bi ino hawa, hanî ma vajî aver şêro. A mesela wazen di çî vacî, yanî dersê kitaban, dersê yanî çî de yenî wendiş, seke embazan zî va, nika di materyalî estî, yew hetê Artuklu ra, yew zî hetê Bîngolî ra, yanî ma vajî ekîbê Bîngolî ra amade bîyo. Ê Artuklu 2012 de kitabo yewin vecîya, ê sinifa pancine. Dima amadekarî kerd semedê kitabê şeş û hewt, ê zî 2016 vecîya. Feqet şima zanê o hînî çî xerepîya Tirkîye de o rewşa proses û dima o prosesê aştî xerepîya, eno çî zî OHAL îlan bi eno û zaf însan zî kar ra erzîya. Ê Unîversîte Artuklu de çend mamosteyê ke ma vajî dersa kurdî daynî uca falan, ê zî kar ra erzîyay maalesef. Û mîyan înan de nuştekarê nê kitaban zî bîbî yew çend kesî. O xwu rê kerd bahane, yanî ma vajî, û no kitab da vindarnayîş, yanî ma vajî çapkerdişê ê. Û seke şima va, yanî Bîngol de yew ekîb xwu mîyan de viraşt yew komîsyon. Û 2017 ra nat kitabê çî, yanî ê ke Bîngol de ameyo amadekerdiş, o hena zaf vila beno. Û yew zî ena çî esto, mîyanê enê wirdî kitaban de ferqo tewr pîl çi yo, yanî ma vacê alfabe yo û ziwan o. Yanî o hîna zaf ma vacê bineyna hetê fekê Bîngolî ser şîyo û alfabeyê xo tikê alfabeyê kurdî ya standart ra tikê cîya yo, çend herfî cîya yê. Feqet yê Artuklu tikêna nizdîyê ziwanê standartî bi û bi alfabeya kurdan ameybi nuştiş. Yanî semedê perwerdeyî eno çî zî muhîm o. Semedê ku mesela kesê ku perwerde vînenî, dima bieşkî kitaban biwanî, çî bibo, yanî alfabe zî yew bibînî, zaf rind bînî. Yanî qet nêbo alfabeyê ma yew bibînî. Maalesef uca zî semedê zazakî ez vana, yew cîyayî, ferq virazîyayo yanî. A alfabe, yanî bi zanatî ferq, yanî fînenî binate ke kurmancî ra dûr fînî. Yanî kurdan yewbîn ra dûr fînî. Kurdanê ku kirdkî, kirmanckî qisey kenî û kurdanê ku kurdî ku kurmancî qisey kenî, înan yewbîn ra cîya bikerî. Yanî û no rid ra bi zanaye na alfabe, yuna yew alfabe şoxulnenî. Yanî naye zî ma gereka vajî. Belê, kek Îbrahîm Xaşxaşe, mi tu zaf da vindarnayîş, ma zaf pawit, ma goşdarî kerd, qusure mewin. Nika ez zana şima zî Berlîn ra destek danê na kampanya. Yanî ti wazenî ti zî binê behsê kampanyaya Enstîtuya Kultur û Ziwanê Kirmanckî bikerê. Yanî şima sinî yew kar kerd, sinî yew destek danê na kampanya? Ez bi na wesîlet verdê hevalanê, hevalê ke beşdar bîyê înan, dima kî şarê ma yê ke ma çîyanê xo de kerdî meymanê xo, kulîna zerr û can ra selam kena, kulîna selamê xo şima rê ruşnena. Şima ser o. Heya, wexto ke ma qalê zonî kerd, çî, tabî ke qalê çî de muhîm, zaf zaf muhîm kelîme. Zon, yanî kamîya însanî, yanî kesîtîya însanî, yanî şexsîyetê însanî. Çî de zaf muhîm o. Aye ra ewro rojevê ma kurdan de, rojevê ma de ewk esto tabî kî, yanî zon de perwerde esto, no çî de zaf muhîm o. Yanî nika ma vajîme nîya bêvengî bî, tabî rind nêbî. Tirkîya de, seba ke Tirkîya de mekteban de nika ze dersa weçînitînî êno dayenê, ma, ez ebe nameyê Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kirmancî, Zaza yê Berlînî şikîna nîya vajînî, hîsanê xo nîya bîyarî ra zon, ma her game zaf zaf muhîm vînenîme. Her game, yanî her gama qijkeka, çiqa kî qijkek bone kî, kamcî game xizmeta zon û kulturê ma kerde, ma zaf muhîm vînenîme. Lê a xizmetê de wazenîme kî zerr û can ra piştî ci dîme. Çimkî zonê maya însanî, şexsîyetê însanî yo. Çi hêf ke asîmîlasyonî ma hînî kerdîme kî kerdîme, ma ma ra bîme dûrî, ma bîme çîrî bîn. Raporanê UNESCOyî de kî ma naye vînenîme. Zobîn der û dorê xo de pratîk de zerrê cuyê de, ma kî der û dorê xo de kî nîya da, mabeynê kalikî û torn de pî ya kî maye tercumanîye kena. Yanî kalik tornî ra fam nêkeno, torn kalik ra fam nêkeno. Îşte na heqîqatê kî gureta çimanê xo ver, UNESCOyî na heqîqatê gureta çimanê xo ver, bi naye ew kerda kî vato, bi na qeyde dewam bikerdo, 40 serra bînê kirmanckî, zonê ke benê vîndî mirenê, îna mîyan de kirmanckî kî mireno. Aye ra sebeb, ma bême rojevê Tirkîya, Tirkîya de ewro mekteban de dersa weçînitîne bo kî, çiqas kî kêm bone kî, heya kêm ya. bes nîya. Armancê ma, yanî ma, gorê ma her zon heq a. Armancê ma zonê xo de perwerde dîyayêna. Yanî stratejîyê ma naye ser a amo ronayêne. Zonê xo de wazînê perwerde bivînîme. Yanî nîya zaf ewk. Yanî çî zaf klasîk ma vajîme. Na heq a. Verba na heqê de kes gerekî mevindonî. Ha nika şartanê Tirkîya de, heqîqatê Tirkîya de, na hetayî nika na heqe nêdîya ma. Lê çi esto ke nika ewro ze dersa weçînitîne bo kî, kêm bone kî jü dersa, jü gamê ra. Ma înstîtut naye zaf ma naye kî jü gamê de rind vînîme. Her çî ra ma nê hetê pozîtîf ra qayt kenîme. Ma vanîme kî eger kî ma na jü gamê, ma di gama kîme, yanî armancê ma kî zon de perwerde yo, a wext ma çiqa kî ma dest ra amê, ma îmkananê xo bişuxulnîme. Aye ra nika herhalde demê de zaf kilmek mendo. Yanî 6ê aşma didîne serek wezîrê perwerdeyî mudet kerdo derg, seba muracat, yanî muracatê dersa weçînitîne kerdo derg. Wexto ke ma na heqîqatî guret çimanê xo ver, zaf mudetê zaf kilm ma ver de mendo. Nê demê kilmek de ma kî înstîtut, ma fikirîyayîme, ma xo mîyan de kombîyayîşê xo kerd. Kombîyayîşê xo de ma qerarê guret, ma va ke ma piştî bidîme nê, ma qat kerd ke Tirkîya de, mesela ewro nika çend hevalê ke nika hem ewk der ê, ma vajîme nika beşdarbîyayîşê bernameyê hem kî Tirkîya de nika kampanya dest kerdo ci. Ma va ma se bijîm destek bidîme na kampanya, ma qerar da ci kî, qerarê xo de ma va kî ma ebe jü vîdeo ma amade kerdî. Ebe a vîdeo bi bin, ebe, yanî ma vajîme seba ke şarê ma pê bizanûnê, muhîm a nê zonî çik a, qey dersa weçînitîne muhîm a, seba şarê xo hayîdar bikîme, na derheq de ma jü nuşte tirkî û kirmanckî nivîsna. Medya sosyalê de ma dest kerd ci, ewro ra de ma kerd vila, kenîme vila. Ewro ke ez nê bernameyê kî zaf muhîm vînenanê, ebe na wesîla ez seba ke şima Çarpel Medya na bername amade kerda, şima rê zaf zaf teşekur keno, xizmetê zaf rind a. Beşdar bîyayîşan ra avûkat Zîlan Biray ra heyanî perûyîna, ez vano ked û emegê şima hêçî meşorine, weş û war benê, ma pêro pîya piştî bidînîme jubînî û şarê xo na derheq de hayîdar bikîme û kî gamanê hewla berzîme, wa şarê ma zav û zêçê xo berone mekteban de qeyd bikerone û der û dorê xo kî hayîdar bikerone, muracatê mekteba bikero, mekteban de şoro vajone kî ma wazenîme kî dersa weçînitîne de zonê dayîka xo de kirmanckî, yanî kirmanckî de perwerde bivînî zav û zêçê ma kirmanckî biwusînî. Na heqa ze şitê maye însanî, însanî rê helal a. Gereke ma naye bizanîme. Aye ra her kirmanc, her, yanî keso ke zonê kirmanckî qesî keno, kurdkî qesî keno, gereke muracatê mekteba bikero, na heqê biwazone. Vajone ke ma, yanî ma na heqê wazînîme ke îdarekerdoxê mektebê na heqîqatê cênî çiman ver û mamosteyan tayîn kenê û domanê kirmancî, yanî domanê kurdî, ma vajî mekteban de kirmanckî, kurdkî musenê. No, na derheq de gereke ma çayanê xo de bêveng û bêewk mevindîme. Ebe coş, ebe hêz û coşê de xurt, na derheq de ma gereke gaman berzîme, dezgeyan û qurumanê ma nê kî na derheq de jû kampanya û kero piştî bidîme dîna, dê dîna de ca bijîme û gaman gereke ma berzîme. Roja a roja. Belê. Ma vîdeo xo ya ke amade kerd, mi ca de jî qesa xo mi nîya birnaybî. Ma ewro kî mebonî key. Belê, spas kena. Ez çekuya xo ya peynî kî vajînî, dorê bidînî, ez wazeno ewro hevalê ke Tirkîya de beşdarî bîyê, ez wazeno goşdarîya dîna bikerînî, ez xeylê çîya dîna ra musonî, zaf malumatanê, xeberanê zaf weşa danê mi, ez zaf bîyanî şa. Çekuya min a peynî ya bonê ma Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî Zaza yê Berlînî bi coş û hêz, bi zerrî weşîye piştî danîme dezgehanê Tirkîya, ya dezgehanê ke kampanya de, bi kampanya dest pê kerdo. Ma lewê dîna derîme, destê ma ra çi bêro, ma wazê ma yê bikîme û ma îta ra ke bi na wesîla şarê xo ra vanîme ke gelê Kirmancan, gelê Kurdan, roje a roja şorê mekteban de muracat bikernê, zawtê çi xo qeyd bikernê, der û dorê xo na derheq de hayîdar bikernê û mekteban de qeyda de zawtê çi xo, der û dorê xo kî bidêne qeydkerdene kî ma yok bikmê. Yaşar Kemal jû qesa xo de vano ki zonê însanî welatê însanî yo. Virana maya însanî yo. Zeşetê mayê helal û însanî bî. Aye ra se verba nê asîmîlasyon de ê ki vanê zon, heya zon kamîya însanî ya, şexsîyet û kesîtîya însanî ya. Yanî a derheq de gerek ki ma naye bijmî çiman ver û ma qir bênî, ma bênîme ocaxkor, ma bênîme ocaxkor. Zon ke xelîsîya, ma ke xelîsînme. Ez ebe qesa, yanî fîlozofê ma yê serra moderne zonzanox Chomsky qesa xo de vano ke şima ke wazenî jû şarî ocaxkor bikerînê, şima rê tank, top, gula lazim nîya, wacim nêkena. Şima ke zonê şarî qedexe kerd, asîmîle kerd, otomatîkmen şar kî beno ocaxkor. Eke ez şaş fam nêkenonê û na qesayê ya. Nika wexto ke ma na noqta de hereket kerd, ez vano ki gelê şarê ma, gelê qomê ma, ma bênîme ocaxkor. Ma bênîme ocaxkor. Ma ewro ki mebonê key rawurzîme xo ser û bi coş û hêzê de xurt, ebe qeret, piştî bidîme jubînî, her şexsîyet gerek ki xo na derheq de vazîfedar bihesebno, gaman berzonê pratîk de û na derheq de piştî bidonê dezgehê ki na kampanya kerda, ebe na kampanya hereket ken, dîna de ca bijonê. Roja roja. Ez, Ez, ma ray, kekî Îbrahîm, ma rayna ez qal dana to, ma rayna yenî mesela diya çî Almanya ser o. Derheqê Almanya de ez wazena to ra pers bikerî. Nika, ya mamosta Hudayî, ma zanî ki mîyanê na kampanya de, nê rêxistinanê ki na kampanya akerda û xebat kenî, însîyatîfî mamostayan jî esto. Gelo no derheq de ti wazin eşkenî çî îlawe bikerê, çîgo, ma vac, Bilal kêm verda, mamosta no însîyatîf sinî ame awankerdiş, çi sinî kar keno, sinî destek dano na kampanya? Nika hetê sazgehî de namê çar sazgehî derbaz beno, lê hemeya ci di yan ci çar serrî, mabênê çar serrî de amê sazkerdene. Însîyatîfê Mamosteyê Kurdî, HezKurd, Tora Ziman, PZK, heme ci welat de ca bi ca de gurînê. Nînan ra di tenî, yanî Tora Ziman û PZD zaf serê zimanê weçînatî de nêvindenê. No yew. O di beşî cî tam tekuz nêbîyê, hîna vîlakerdîyê. Na serre ebe bi nî kampanyayî hêz girotî. Ebe bine ra yew hêz êno. Ebe nê hêzî ma hefto bîn serrêna, verê 2 serrî, 5 serrî, 10 serrî gere yew analîz bikeme û komîsyonan ava bikeme. Belkî koordînasyonê nî sazgehan û belkî de yew newe sazgeh virazeme. No yew. Nika ez wazena ke tayê agahdarî bînî jî bidî. Nika 6 saetî normal dibistanan de û özel dibistanan de heqa weçînateyî esta. Ebe 2 saetî 110 wendekar ke çinît we yan zazakî yan kurmancî, o mekteb mecbur maneno ki 22 saetî, teqrîben 22 saetî beno tam, 21 saetî de ki yew ders ame çinîtewedene, yanî qayt bî, o dibistan mecbur o ki kadro yakero. No zaf çîyê de muhîm o. Mesela sata bîne ma kek Bîlal çîyê va, va ke îşte xanî de yew ca de 120 wendekar dibistan de çinîto we zazakî. Ha, o dibistan mecbur o ki na serre, nî rocan de kitabê îlonî, Eylulî biazo. Kadro yakero û mamoste biazo. Mecbur o yanî. No desturê bakanlığî de filan bêvan de nîyo. Mekteb wazeno, o ebe ilçe, il, bakanlık düzeyinde qayt beno û ti şona îca. No yew, yanî tekrar bikeme. Yew dibistan de 110 peyayî ki domanê ma ki şî çinit we ders, ha kurmancî ha zazakî, o mekteb mecbur o ki yew mamoste biwazo. Îmam Xatîb de hefte de yew saet o. Ama ma zaf muhîmîye danîme Îmam Xatîb. Qey? Nika dewlet îslamîkerdiş, olîkerdiş ser o zaf vindeno. Ma kurdî no avantajê ma o. Ez henî fikirîna. Yanî se avantaj o? Nika di alfabeyê ma girdî estê. Ê arabkî û ê latînkî. Yanî domanê ma kî, gedeyê ma kî şî Îmam Xatîb de hem dersê kurdî yê latînkî girot, hem cî dersa arabî girot, ebe nî perwerdeyî şikîno awantajê de pîl bigêro. Yanî ez nêwazena ki ma îtirazê, na derheq de îtiraz bikeme. Ez ya gêran nika, ders me vîr ra şî. Belê, nika ma vacî yew mekteb de 90 wendox bi, 100 wendox bi, se beno? 90 wendox se bî yanî? Yanî 90 kesî, 90 wendoxî ders vîjna. Nêbeno. 10 tenî gere bibê. 10 tenî gere. Mesela ez dibistana xo ra mînak bide, örnek bide. Nika 27 tenî wendekarê mi sinifa pancine de weçinîtê. Ma bazarlixîye kerîme nika mudir de. Vano ke ez di sinif kena ya. Hatta vano ke ez 27 tenî kena yew sinif, yew sinif kena ya. Qaytê. Peki, sinif çend kesî Tirkîye de? Sinifî cîya cîya yê, kekê Seyîd Xan. Mesela ê kî qayt kerdê 45, 47, 50 wendekarî estê. Ama sürekli devamsizî estê, nêmê înan. Çünkü zafê înan nika Mersin de Ereb ê, ê Sûrîye, ê muhacir ê yanî. 20, 25 tenî ênê, 20, 25 tenî ênê. Yanî ma o sinif de mesela 10 ra zêdeyî weçinitê, î bînî mecbur nîyê kî kurdî ser ro şorê. Ama hetano na serre wina bî. Yanî velî melî qerar nêdêne. Dibistan de mudir, direktor çi waşt î qeyd kerdêne, heme ci şîyêne î dersî. Ti zana? Nika ebe nî kampanyayî Tirkîye de çîyê de bîn lewa yanî. Cayî leqa yanî. Ti zana? çîyo leqayîş, nika gere mecbur mendî kî, mecbur mendî. Yanî se Avrupa Întibaq Yasası mecbur mend Tirkîya wina bikero, nika kurdî reyna de bîn nê heqî ser o şuxulînê, reyde bîn o form, morm, yönetmelik de vila bî. Milet zano kî se bikero. Îca de, ders karê wa muhîm ê yanî. Ha, özel mekteb dî. Nika mesela no fikr zaf çî de xelet o. Kurdî nika dewlemend ê. Orta sinifê kurdan zaf hîra o. Yanî domanê ma dendî normal mekteban de nîyê, özel mekteban de zaf kurdî estê. Yanî sawa Mersînî vana. Ewro Akdeniz Belediye Başkan Yardımcısı ê Vanlî yo, telefonê mi kerd, va ke mamosta, ya, domanê ma şonê özel mekteb, özel mekteb de no heq çin o. Mi va esto. Özel mekteb şikîno kî 4000, 3000 bido yew mamosteyê kurdî, ju sinif de kî devam bikero. Ti zana, îca de o qeydê 10 û 20 û filan bêvancî çin o. Şikîno sinifî ya kero. Yanî özel mekteb nika dahîna zêde avantajê ma esto. No jî, Belê, yanî ma vacî tecrubeyê ma ê Almanya, ê Ewropa, watigo şart nîyo yo mekteb de hende talebe bibo. Ez na kek Îbrahîm zî no derheq de çî vajo. Îta de 10, 12 wendox bibî, dewlet yanî mecbur a ders bido înan. O 10, 12 wendox şart nîyo yo mekteb de bî. Yanî ma vaj heme bajar de ya da yo mehla de, yo semt de 10, 12ên bibî bes o, înan eşkenî yew mekteb de biyarî yew ca. Yanî çend mekteban ra taleban semedê a dersa berî biyarî yew ca. Gelo Tirkîye de wina yo îmkan esto, wina yo îmkan mumkin o? Nika çin o, zaf özrê xo wazena. Nika çin o, ma ebe Artuklu Dicle Üniversitesi nika ma xeweytînime, ma wazenime ki aynı proses nika Tirkîye de bibo. Ma nî rê vanime çi ti zana? İlçe normu. Okul normu nê, yanî dibistan, normê dibistanî nê, ilçe normu esas bigêrê. Nika ma nê şuxulnenime be de alîkarîyê milletvekilîyan, Oral Çalışlar filan, Wezaretê Perwerdeyî de têkilîyê ma esto, ma wazenime kî nî bibedelnime. Sawa kurdî. No se keno ti zana, serra bîne ma şikînime î 2 saetî mecburî bikeme. Yanî mantalîta yî gurîna, ti zana, vurîna yanî. Belê no derheq de şima Bilal, Îbrahîm şima wazenê tu vacî, îlawe bikerî? Ez wazena tenya çîyêk îlawe bikerî, keko dayîrê, bi îzna mamoste Bilalî. Yanî mi gore tîya de problemo tewr gird, şarê ma zaf kesî xebera înan çin ya ke heqê înan o winasî esto. Yanî verdê çend serran no çî esto, Diyarbekir de merkezê ci, Rawest esto. Şirketê cigêrayîşî yo, araştırmayî yo. Mesela înan anketek viraştbi mileta Diyarbekirî mîyan de. Uca de tam reqam nîno mi vîrî la sera 60 ra vêşêrî milete, yanî anket, êyê ke tewrê anketî bîyê, xebera înan çinê bî ke heqê do winasî esto. Yanî hema hema zaf kesî hem Tirkîya de hem Kurdistan de xebera înan hewna pê nêesîyayê ke îmkanê do wina esto û milete eşkena qeçekandê xo rê, domanandê xo rê bi dersanê weçîneteyan ziwanê xo bidê musnayene. Yanî mi gore problema tewr zaf, yanî girde ena ya. Ez tenê eşkena eney îlave bikerî. Bilal, wazenê tu vajî? Yanî ez zî di cumleyan vajî, bi rastî kek Hudayî zaten malumat ku hîra da, ma zî musayî bonder bî. Çuku mi dî yanî hetanî nika problemo tewr zaf çî zî esto. Yanî hetê îdarekaranê ma vacê mekteban ra enê forman de yanî zaf rayan ya nameyê kurmancî zazakî nênuştênê, yan zî înan bi xo pir kerdênê, daynê îmzakerdiş. Bi ino hawa milet zî vengê xo nêkerdênê zafê xo. Yanî ê kesê ke bineyna hişyarê ma vajê israr kerdênê, Înan ra zî vatêne malimê ma çinî yo. Yanî no mekteb zî ma vajî malim çinî yo. Tabî ti xwu ra nêvîjnî, malim zî nêbeno. Û dima enê bahane benê vanê îşte şar wayîrê ziwan nêvecîno îşte, yanî çî nêkeno, ma vajî enê dersan nêvîjneno falan. Û sek çî zî va, Îbrahîm zî va, çi yo, yanî zaf însan xwu ra xebere înan zî çinî ya. Feqet na serre, yanî bi na kampanya zaf kes, ez bawer kena, xeberdar bi. Û çî zî, mekteb zî mecbur mendî ke înan forman de binusî û forman bidin çî, ma vacî welîyan, yanî bidin wendekaran. No zî, yanî o çî binê o mantalîte şikîya, baş bi. Tabî yanî eno prosesê OHALî û vesaire binê milet zî biney çî bîbî, yanî zaf israr nêkerdêne na mesela ser o, yanî şêrî ma vacî îdarekaranê mektebî dir pê bikuyî. No baş bi, yanî no het ra ez bawer kena serranê bînan do hîna baş bo. Ma hîna rew dest bi na kampanya bikê. Yanî hîna hema wext, wexto ku dest pê nêkerdo. Mesela merdim şêno broşuran vila bikero. Yew sînerjîyo ku baş virazîya, yanî ma şênenê vacî. Belê, yanî na mesela dersê weçînayîtiş de, yanî rolî şarî kurd pir, yanî zaf zaf muhîm o. Yanî semedê ku wextgo şar biwazo, dadî babî biwazî, no heq yeno pratîzekerdiş, yanî yeno ca ardiş o rid ra, dadî babî, yanî gereka biwazî, şar gereka biwazo û wazîfe keno, hêna zaf keno, yanî milê kurdan. No yo çî mi sare de tam zelal nibi. Ma vacî yew mekteb de mi va, yanî 90 wendox esto, 100 wendox esto. Temam, yanî heqê înan çin o yo mamosta tayîn, biyero tayînkerdiş. Lakin yewna yew mamostaya ku yew dersa bîn dano, bi no o mamosta nişkeno dersê kurdî zî bido. Yanî bi no rîyer ra nişkeno, na mesela nişkena biyero çareserkerden. Ez kilmek vac, belkî keko dayîna baş zanim. Yanî pratîk de, yanî xwura verî cû mamosteyê ke yanî beşan lîsansan ra mezun bîbî, çinê bî. Yanî wexto ke newe no heq dîya, o çax senî bî mesela, mamosteyê ke, mamosteyê ma vajî tirkî yo, mamosteyê matematîk ya zî yanî mamosteyê yewna dersî yo, feqet ma vajî sertîfîka girewta unîversîte ra ya zî lîsanso berz kerdo, lîsanso berzo bê tez mesela, semedê enê mesela abî raya verîne. Yanî tirkî de vanê tezsiz yüksek lisans. Zaf cayan de mesela yew serr mamosteyê şinê perwerdeyê kurmancî, zazakî vînenê dersa kurdî de. Û dima yenê branşê înan nêbo zî ê hînî eşkenî ders bidê. Bê ê mamosteyê ke biney verî cû ma behs kerd, ma uca kemî verda. Yanî bê tayînkerdiş, ê mamosteyê ke xwura halê hazir nê wazîfeyî kenî, ê mîyanê înan de zî gelek estî û nê dersî danê. Ez bi xwu zî çend kesan şinasnena. Ma vajî mamosteyê îngilîzî yo, yan zî mamosteyê tirkî yo, edebîyatî yo vesaire. Feqet mekteb de dersa kurdî zî dano. Feqet ge-ge yew mekteb beno ke ê ke wayîrê sertîfîka zî çinî yo û ê ke ma vajî tayîn bî zî çinî. Înan de senî beno ez baş nêzana, belkî embaz bîn weş îzah bikî. Belê Huday. Veng nîno. Dengê Hudayî, vengî. Nika yeno vengê mi? Belê. Çar îhtîmalî estê. Yew, kek Bîlal û heme ma zanîme. Ê kî lîsans qedeney a zazakî ha kurmancî ê. Mînakê xo Mersîn ra bidî, nînan ra yew mamoste esto Mersîn de. Lê hetano nî new serre de 21, 21 mamoste dersê kurdî do Mersîn de. Yanî ju tenya Mardîn ra lîsansê xo qedino. Ê bînî, seke kek Bîlal va, zê mi mamosteyê muzîkî, ê fenî, matematî, îngilîz û filan bêvan heme. Destûr esto hîna kî, hîna cî na serre cî yönetmelik de esto yanî. Mi va ke ez zazakî zana, ez kurmancî zana, ez şikîna sinifa ya ke ya bî ez şikîna bidî ders. No yew, no yew. Wexto ke o dibistan de çinî bî. Ez reyna mînakê xo Mersin ra bidî. Mesela Çay Mahallesi Ortaokulu de hevalê ma yê, embazê ma yê mamoste bî, lê yanî kurmancîya yî baş nêbî. Ma nêwaşt ke o bikewo zerre. Îlçê bîn ra, taxê bîn ra, debistanê bîn ra ma waşt ke mamosteyê de bîn tayînê îcayî bikeme. O wext İl Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim va kî no nêbeno, bê sertîfîka nêbeno. Gere yew ca ra sertîfîka bigêro. 80 saet sertîfîka, B1, B2 vanîme. Ha, ma telefonê Artuklu kerd, ma aşme de ê sertîfîkayî girot. Çunkî o mamoste ê matematîkî bî, ama edebîyat ser o, yanî çîrokê xo, hîkaye, kitabê xo yê hîkayeyî bî kurmancî de. Nika mamosteyê ma, hevalê ma îca de derse dano. No dideyîn. Hîrêyîn, pardon. Çaremîn cî no zaf muhîm o, kes nêzaneno. Halk Eğitim Merkezi cî şikîno sertîfîka bido. Mersin de no cî esto. Zaza der, ê Zazacîyan bi Milli Eğitim ra heq gureto, B1, B2, düzey B1, B2 de derse danê. Ti zana, mesela, wexto ke ez şorî ê kursî bigêrî di aşmî, hîrê aşmî, ê sertîfîka bigêrî, şikîna Mezîtlî de cî, Akdeniz de cî, Yenîşehîr de filan bêvan de cî şikîna derse bidî. Belê. No cî çaremîn o. Belê, spas kena. Nika yew vîdeo ma esto, ma ew no vîdeo temaşe bikerê. Nameyê ey Raman o. Raman wazeno dersa kurdîkî bivêçîno. Goreyê qanûn û rêziknameyanê MEBî, wendekarê kî sinifa 5, 6, 7 û 8î de şênî dersa kurdîkî bivêçînê. Baş o. Ganî Raman senî dersa kurdîkî bivêçîno? Yew, forma ders weçînayîşî kî mudurî û mamosteyanê mektebî daya Ramanî ra dersa kurdîkî bivêçîno, bi pî û maya xo rê bido îmzakerdiş û teslîmê mektebî biko. Ê diyin, eke mudir û mamosteyan na forma ders weçînayîşî nêdaya Ramanî, ganî pî û maya Ramanî şêrî mekteb û na form mudir û mamosteyan ra biwazê. Na form de dersa kurdîkî bivêçînê û teslîmê mektebî bikê. Gama ke mekteb de 10 wendekaran dersa kurdîkî weçînê, yeno na mana ke êdî nê mektebî de dersa kurdîkî ameya akerdene. Vîrî mekerê, xencê wendekar, pî û maya wendekarî, heqê kesî çinî yo kî vera ey dersa weçînitî tercîh biko. Peynîya serdemê ewilî de tarîxê weçînayîşê dersan mudir û mamosteyan ra pers bikê û dersa xo ya kurdîkî bivêçînê. Çunkî şima zanê, kurdîkî heqê şima yo, heqê xo rê wayîr bivejê. Belê, yanî no vîdeo de zî yeno eşkerakerdiş, sinî na ders eşkena biyero vîjnayîş, pratîk de no kar sinî beno. Ti wazenê tu îlawe bikirî Hudayî, no pratîk de sinî beno? Nika îknakerdişê velîyan heqîqeten zor o. Kek Bîlal û kek Îbrahîm ci va, bi kampanya eşkera bî. Yanî ne dewletê tirkan AKP peyê nî de vindet, ne hereketê kurd hetê nî de vindet, kes nêzaneno. Hatta taxan de ez nî vajî, yanî zaf, zaf nimûneyî estê, ju vajî, ê zêdeyî, ya vanê no nêdarîye we. Û serrî veran, 10 serrî ver nêbî filan. Yanî henî çi esto? Zaf şaş manenê însanî, ti zana. No yew. Yewo bîn, 4 serrî yo, 5 serrî yo ke tersê de zaf, zaf pîl esto nîca de. Yanî ê mamosteyî kek Bîlal ci va, pêro ameyî eştene kar ra. No kar No kar, tabî kî no Rûdaw TV, Kurdistan TV, nê Twitter û filan û bêvan ra ma eşkere kerdme. Sazgeh lazim o. No sazgeh de ci her suke de, her bajar de gere dibistanê mîyanên de yew mamoste bibo. O kesîn luzumlî yo yanî. Nika mesela ma honde kampanya kerd, şî, belkî form da filan. Meşte yan cî bîron müdürî înan nusenê, ma kotî ra zanîme kî rast nusenê? Çî nêzanenîme, kam kontrol keno? Yanî însîyatîf zaf o mudiran de esto. Tabî kî, tabî kî. Îca de gere yew mamoste bibo kî vaco ez gözlemcî ya, ez ama nîca, tamam mı? Ez kontrol kena, gönüllü. Nika ez şona, mi velîyan ra va, wexto ke ti şima nusenê, fotografê î bonci destê ma de bibo. Ti zana? Meşte mî ro kî înkar kerdî, ma ebe nînan şikînîme doz vekeme, taqîb bikeme, dawa yekeme. No yew, no bîn, kek Bilal ci va, heme cayan de kurdî, ha zazakî ha kurmancî vetê forman de. No zaf cayan de bî yanî. Na serre Mersin de bi zorê ma kerdî ci, lê reyna kurdî û kurmancî bine de nuştî. 20 dersî estê. Yaşayan diller, lehçeler. Parantez ci, zerrê parantezê ti nusena. Ya kurmancî, ya zazakî, ya çerkezî, ya hemşînce filan bêvan. Yanî şikînê kî her daîm zor bikerî. Lê muhîm o kî, no çîyo kî nika ez vana zaf muhîm o, hêzê ma her ca ra zaf o. Yew, Tirkîya nufus de ê gencî destê kurdan der o. Didi, orta sinifê ma her roj beno pîl. Hîrê, eger ki dewleta tirkan malê ma, banka ra pere ma megero, ekonomî, yanî aborî ser ro ci hêzê ma zaf gird o. No cî sîyaseten qarşılığê nî esto. CHP de, MHP de, AKP de zêde hêzê ma, sîyasetmedarê ma esto. Yanî ez bi tecrubeyê xo heta nika nêzanitêne. Ez ebe nî karî dî kî her ca de kurd esto, MHP de cî bibo kurdayetî ser o dejê xo esto, zonê xo ra hes keno. Belê. No mesela zaf çîyê muhîm o. O destek da ma. Yanî no kar, ez naman nêvana, ebe destê nî burjuvazî, henî vacî, burjuvazî kurdan amade bî. Yanî telefonê valîyî kerd, telefonê jandarmayî kerd, telefonê bakanlığî kerd, ti zana? Ebe nî, ama ano aktîvasyon ebe cadkerdişî, ebe zorkerdişî mi viraşt. Mersin, seba Mersinî vana yanî. Ti zana? Ha, no heme welat de ci wina yo. Hele hele Kurdistan de dahîna ez şikîna vajêrê rehet o. Tabî, tabî. Tîya de yew çî de bîn îlave bikerî, nêzdîyê 50 dernegê ma esto. Xinis, Doğanşehir, Elbîstan û Van û heme çî. Mi hemeyan zîyaret kerd. Heme cî dewlemend ê, heme cî xo ra û zonê xo ra cî hes kenê. Û nika wazenê ke serra bîne nî hîra bikerê. No belê. Belê, belê. Belê, spas kena. Ma na bîyeme mesela bexşkerdişê kitaban, seke ma zanê, çarçeweyê na kampanya de tayê weşanxaneyan yanî qebul kerd, soz da ke ê kitaban çap bikerî û bexş bikerî. No kitab bedawa bêrî vilakerden wendowan ra. No çî de, na çerçeve de, na kampanya de biney kedê min zî esta. Mi zî di kitab xwu day weşanxaneyê Hîvda û yew zî mi soz da înan ez Prenso Qic tercumeyê kirdkî bikerî. Nê kitab bedewa bîrî vilakerden. Weşanxaneyê Hîvda yew alfabe û hîrê heme, hîrê kitaban yanî bedewa çap bikiro, vila bikero. Ez nizana ew weşanxaneyê bîn bedewa danî, yanî roşenî, la gorê ku ez zana, weşanxaneyê Deng zî soz dabe ke 1000 kitaban bexş bikero. Bilal, no derheq de texmîn kena malumat tu esto, wazenî se vacî no derheq de? Belê, yanî wext ku na kampanya dest pê kerd, gelek weşanxaneyê ke bi kurdî kitaban çap kenî, ma vaj sey Avesta, Nûbîhar û Hîvda yo, Peywend o, nameyê pêro nînê mi vîrî, înan va ma kitaban bexş kenî. Yanî kitabê ke ma vajî semedê tutan ya zî gencan, yanî ma înan bexş kenî, tayn va 1000, tayn va 5000 vesaire. Ana yew çî virazîya. Tabî no zî yew organîzasyon wazan, yanî ma vajî serna, yanî dönem ku yeno, çend wendekarî nê dersî bivînî û bi wasiteyê mamosteyan belkî enê kitabî bêrî vilakerdiş hina asan û rehet beno yanî. Belê, Hudayê, ti zî no kar de aktîf î. Yanî no sinî bibo, nê kitab sinî bêrî vilakerdiş? Ti mamosta yî, bi destê mamosteyan vanê yenî vilakerden. Kek Seyîd Tan, no zaf muhîm çî yo. Yanî nika ma her çîyê xo pedagojî û resmî yönetmelik ser o beynîme. No yew. No yew. Yanî no çî de normal o. Heme dinya de ew dewletê tirkan, quralê qeydeyî dewletê tirkan çik o, ma yî de giroto destê xo û ebe yî bişime. Nika nî kitab, yanî hedîyeya ênê, pere, kampanya top kenê, şikînme bigime. No verî heyecan da mi cî. Lê ez vînena, ez heme kitaban nêwendo. Ez zana kî ê Avesta de bibo, Peywend de bibo, Hîvda de bibo, Morî de bibo filan. Yanî no çî de xelet nîyo. Ez nêwazena kî kes xelet fam bikero. Ê kitabî kî zafeyî estê, belkî hetê pedagojîye ra musaît nîyê, rind nîyê. Ha, embazê ma yê ser doktorayê xo jî ser edebîyata zarokê kurdî kerdo, Kenan Beg. O nika ser nînan xeyetîno. Ama no kampanya henî bî pîl kî her çî kontrol ma de nîyo. No zaf muhîm o. Kontrol de kî vecîya, no kar xeremîno. Yanî zaten endîşeyê, tersê mîletê ma zaf o. Ya yew derheq de kî çî de kî xirab bivecîyo, destê ma de teqeno yanî. Ma nêwazenîme no bibo. Ha, nika kampanya muhîm o, di rojê ma mend, no babet, yanî kitab dayîn, hedîye kerdiş, mekteban de, halk eğitim kütüphane de, zanîngeh kütüphanan de, heme kütüphane de gerek kurdî bibo. Ama destê resmîyet de bişoro. Ti zana? Mesela, gere îl Milli Eğitim qabul bikero ku î paketî ebe arabeyê Milli Eğitimî kî şî îca, o wext a no ters esto ya. Heme şikîno. Heme şikîno. Ama gere ma bi hesasîyet bişime na raye de. Ti zana? Yanî na derheq de kaos, kontrolsizîye, ti zana, zaf zerar dano ma. Ez na babet de bi alîkarîya şima çarpirme de tey reyna nî dubare kena, îqaz kena. Tabî kî weşanxaneyê ma hemeyan destek danê nî. Ê welatperverê ma, îşte, ê Berlînî, ê Kölnî, ê Londrayî, ê Amerîkayî, her ca ra, Danîmarkayî, her ca ra kampanya destek gêno. No zaf çîyê de weş o, zaf çîyê de rind o, ama gere ma yew sazgeh ser o bişime. Dime ra wexto ke ma nî komîsyon filan bêvan awan kerd, ma têkilîyê xo, Abdullah Keskin bo, Hüseyin Siyabend bo, Dawud Rewîbar bo filan hemeyan ma nuşenîme ro qesî kenîme. Dime ra kî ebe destê bakanlığîye ma rî nî karî şome. Û Kultur Bakanlığı. Heme ca de kitabê ma gere bibo. Heme ca de. No çi yew. Yanî her ca de Ahmedê Xanî bibo, Ziryab bibo, Selahaddîn Eyûbî bibo, korîdor de se Oğuz Kağan esto, gere fotoğrafê serokê mi ci bibo. Ti zana? Yanî nîna wazenîme yanî. Kürt Dil Bayramı gere mekteban de bêro resmîyet de şuxulnayene. Niha, belê, niha Ewropa de mesela, Îbrahîm zî belkî no derheq de to yê vajo, Ewropa de heme, yanî roşanîyê heme miletan mekteb de eşkenî bêrî pîroz kerden. Mesela, yanî qicî vacî ewro mesela Newroz o, ma wazê Newroz yanî pîroz kirê îta de. Yanî mumkun o. Mesela qicî bisilmanan eşkenî roşanê Qurban de, roşanê Remezan de nêşirê mekteb. Vacî êrî mesela roşanê ma yo, ma de mesela resmî, ma kîye de vindirê, eşkenî kîye de vindirê. Yanî no tabî Tirkîye de binê zehmet o tabî. Lakin gereka tabî ser xebat pêro kerdin. Îbrahîm, ti yanî master virazenî zanîngeh de. Na mesela kitaban de ti wazenî se vacî? Yanî çiko îlawe bikirî, çiko vacî esto? Yanî seke îlawe ez eşkena vaja kî, tabî nê teşwîqê yanî. Merdim yanî hem teşwîqana hem jî çîyana nê ez yanî gore qenaetê mi şeno tesîr bikero. Hem qeçekan ser o hem keyeyanê înan ser o. Yanî qaso ke ez zano îşte Morî Zarok, Avesta, îşte ma vajim tayn weşanxaneyê bînî kitabanê qeçekan amade kenê û vila kenê. Tabî yanî no hem seba weşanxaneyan çîyê do baş o, hem seba keyeyan baş o. Çunkî yanî sek ma şenim texmîn bikerîme Kurdistan de mîyanê keyeyan de zaten zaf kitaplixî çinî yê. Yanî ma vajim her keye de kitaplix çinî yo. Û ê ke estê jî ê kitaplixan de kitabê kurdkî çinî yê. Yanî benaberîn qeçek, doman nêeşkeno, ma vajim keye de kitabê do kurdkî bivîno. Ya zazakî ya kurmancî. Mesela ez xo ra çî bidî, nimûne bidî. Yanî ez şîyê lîse çehar, o çax yanî sifteyo ewelîn mi kê ma de çî dî, materyalo zazakî dî. Yanî û esasen yanî na raywanîya min a zazakî jî bê nuşteyan a virazîyê. Çunkî mi dî ke ziwanê ma nuştekî esto û o çaxê mi de yanî no çî hasil bike, ez jî ziwanê xo ser o giraney bidî. Û dima mi lîsans wend û nika jî lîsanso berz kena. Yanî nay semed ra eke her keye de ma vajim çar panc kitabê kurdkî bibê, çi zazakî çi kurmanckî, ez yanî gore qenaetê mi o do qeçekan ser o, domanan ser o zaf tesîr bikero. Yanî benaberîn hem no teşwîkê do zaf baş o, hem jî tesîrê nê pozîtîf yê, ma vajim, derg û dilayê de bibê. Yanî belkî ewro kitabêk bikewo keyeyêk, badê çarna saran, badê pancna saran ma eşkenim tesîrê ey yê pozîtîfî bivînime. Ez yanî ney eşkena îlawe bikera. Belê, zaf spas kena. Gorê zanayî mi Almanya de Komkar yew kampanya akerda. Alîkarî wazena, yanî hetkarî wazena kurdan ra. Ez wazenî welat de çend kitaban bidî çapkerden û bedewa bidî vilakerden. Îta Almanya de zî çunkî tayê mamosteyan kitab amade kerdibî, kurmancî, kirdkî, wazenê înan welat de bidî çapkerden û bidî vilakerden. Îbrahîm Xaşxaşe, Îbrahîmo Gird, ma vajê. Şima sey enstîtî, gelo, yanî, eşkenê do destek bidî na kampanya, şima çi fikirênî, ti sinî vînenî na kampanya behşkerdişî kitaban? Mi serê qalê xo de va ke Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî Zaza yê Berlînî, yanî İKK yê Berlînî, armancê xo, yanî zonê ma kot bo, xizmeta zonî kot bo, nê hetanî nika destberê ma ra çi ame, ma xo peyser nêguret. Ma zê karê rojevî, yanî ma vajîme, zê no, yanî stratejîyê ma xizmeta zonî ser a awan. Aye ra her game de ma qasê hêzê xo, qasê ewkê xo ma destek do ci hetanî nika. Na kampanyaya nika tabî mi nêzanê, ez nika îta de şima ra şikîna nîya vajînê. Wexto ke şima kewtî lînka ma, lînka ma de vînenê ma heyanî nika, yanî mesela kitabêkê ma bi nameyê Înstîtutî ame amade kerdê, ame çap kerdenê, ca de ma rêz kerdê. Pelga xo, yanî lînka xo de ma tek tek rêz kerdê û ca de name, ebe namê de ew kerd. Nê ebe royê metod pedagojî ame amade kerdenê. Nê kitaba de, derheqê nê kitaba de ez gerekê, ez na qesa şima xo rê ewk bijêrnê. Ez huzbarê şima de şikîna nîya vajînê. Ez xo ser ra nişkîno na derheq de çîyê nîya vajî, ama ma hevalanê xo de mîyan de qesî kenîme. Naye cemê rojevê xo, naye ser ra ma vajîme îdarekerdoxê înstîtutî, ez hevalanê xo rê, ma jû kombeyîş kêm xo mîyan de ew kenîme. Belê. Ma qerar se da ci û qerarê xo ma şikînîme yanî nîya vajîme eşkera kîme. Yanî kampanya kam keno, se keno, ma kî kitab, ma kî kampanya dest, ma kî ma vajî ma piştî dê kampanya se dayîme, şekl û şemalê kampanya pratîk de, ma wazînîme dezgeyê ke na kampanya ken, bîna de têkilî bikîme. Gorê de ma çîyê vajîme, ama ez nika na noqte de nişkun çîyê vajînî, ama prensîp de vajîno ya. Belê. Yanî prensîp de ez şikîn naye vajînî. Kamo ke zonê ma de xizmetî kerda, hela nika keno, yanî ma lêde derîme, ebe çiqa, yanî çiqa destberê ma ra ame ma heta nika destek da ci, naye tepîya kî ma piştî danîme ci, a derheq de qet teredutê kes çin bonê. Qet teredutê kes çin bonê, heta nika ma se kerd, naye dima kî ma hînî kenîme. Dima ma de şirketî çin ê, dewletî çin ê. Ma Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî yê Berlînî, yanî nika ma new kitabî ame çap kerdenê. Ebe royê pedagojî. Ez na nuxte de mamoste Lerzan Jandîlî û Mehmet, yanî Şeker. Mehmet Şeker. Yanî teşekkür ken. Tabî ma û yekmalê ma ebe jû, yanî pîya, ebe hetkarîya kurdî ma herdîman dezgeyan nê kitabî amayî çap kerdene, ebe projekta, jû projekte nê amî çap kerdene. Nê ma dest de estî. Ez hevala ra kî vajînê, ebe vasta şima ê ke kesanê, ê yanî ke ma çayanê xo de key meymanê xo, ez perûyna ra vajînê, înstîtuta, yanî bikunê lînka ma, lînka Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî, şima ê kitabeyê ke ez qalê ci keno, şima kulîna ca vînenê. Ez ewk bikêrnê, formulê nîya bi jû çekuyê ke mi waşt formulê bikêrnê, şikilo nîya vajînê. Ma xo mîyan de kombîyayîşî virazînmê, kamcî dezgeh kampanya keno, ma ebe vasta to ê dezgehê kî beno ke ma dêdî kî têkilî bikimê, Ma dest ra çi ame ma xo ci ra nêşeveknenîme, wa kirmanc nîya bizanîme. Belê, spas kena. Ez mi sere de niva, yanî belkî nika hewce ez vacî. Tabî ziwan ziwanê heme milet o. Hudayî va, yanî burjuwazîya ma ha hêdî hêdî war vecena. Yanî esas tabî wazîfê burjuwazî yo, yanî ziwan, gereka burjuwazî warê ziwanî veco. Çi heyf ke heta nika dewletîyê ma, burjuwazîya ma warê ziwan nivecîyaya. Ziwan ziwanê heme milet o. Ziwan ma, yanî heq o sey ziwanî perwerde bêro qebulkerden. Û kurd, ma zanî, Rojhilata Mîyanîn de mileta çerin ya tor gird a, 40-50 milyon kurd esto Rojhilata Mîyanîn de. Yanî esasê şitî dadî ma, ma rê helal o ku ma war dewletê xwu bi, ma welat xwu bi xwu îdare bikirê û ma qet mehtacê kesî nêbi, le nê şartan de no heq zî, no heqê vîjnayîşê ziwan zî, yanî muhîm yo heq o. Ma gereka nayî ra, nayî bişoxilnê, nayî ra fayde bigêrê. Ma va helbete kî gereka ziwanê ma ziwanî perwerde bi û lakî no nêno yo no mehne ke ma nê heq ra fek verade, ma nê heq nêşoxilnê, ma fayde nêvînê. Na yo gam a, na gam ra ganî kurd fayde bigêrê, ganî, çunkî çiqas kurd, çiqas wendox biwanî, hende ziwanê ma verd şino, hende edebîyatê ma verd şino. Ez bi xwu ma çend, yanî kes estî şima zî mîyan de, ma kitaban nusenî 23 serr o. Wextê wendox çinê bi ma çira kitaban binuso? Yanî wendox bibo, çiqas wendox bibo, hende o edebîyat verd şino, o ziwan verd şino. O çend ser cuwa pê heqê perwerde bêro dayîş, hende çî ma beno hedre, yanî hedretîyê ma bena, bingeh ma beno. No rid ra ez îta ra bi namê xwu heme kurdan rê, yanî rica kena, heme dadî û babîyan rê rica kena, no heq ra îstîfade bikerî, yanî qicanê xwu qeyd bikerî. Û ma amê peynî neşir xwu, ma amê peynî programê xwu, çigo şima wazenê vajê, qala xwu ya peyîn şima eşkenê vajê, ez qala peyîn dana şima. Kerem kenê. Îbrahîm, ma tu ra dest pê kirî. Qala xwu ya peyîn, erê. Qala xwu ya peyîn vajê, ma qednenê program. Ez hema qesê xwu mewk de birne, ez zemanê girê dînî ja. Zekî şima kî ti zanena ama beno kî beşdarbîyayîşî û şarê ma û kî kirmancê ma yê kî kurdê ma yê kî ma nîyadanê, bi vasita çarpe medya de ma nika kê mîmanê xo ma de nîyadanê, nêzanê xebera xo çin a, mi to rê jû ewk ruşnî. Mi to rê jû plaqat ruşnî. Ti kî keremê xo ayê biyar, bidinê ekranî, şarê ma kî bizano pê, nika Berlîn de seba ke zonê, yanî zê Tirkîya, seba ke mekteban de, îta mektebê kî kuş bîyê, mektebê de seba ke zonê kirmanckî zê dersa weçînitêne bêro dayenê, xeylî wexto dewleta Almanya na heqê da peroyînê şaran. Ma kirmancî têna naye ra marum bîme. Aye ra ma xo mîyan de va ma se bikîme, se mekîme. Ma xo mîyan de kombîyayîşî kerdî, amayîme şîme. Îta mamosteyê, sendîka mamosteyanê Almanya kî esta, ma û dîna, ma pîya na derheq de gamî eştî, kombîyayîşî kerdî, ewkî kerdî, sera xebetînme, çend dezgeyê bînî estê, ma dîna de kî kombîyayîşê xo kerdî. Mesela cemaatê Dêrsimî esto, dîna de ma, ma vajîme, Cemxaneyê Berlînî, ma vajîme Varto Der esto, ze Varto Der nîya xeylî dezgeh estê, ma tek tek zîyaret kerdî, ma dîna ra kî na derheq de ewke waştê, ma va piştî bidinê ma. Ma dewletî de kewtîme têkilîyê, îna ê heqê danê ma. Ma na heqê ra îstîfade bikîme. Nika amayîme merhaleyê de rindê. Tayê karê teknîkî ma verdî bî. Ma ê ewk kerdî. Nika mektebê kifş kerda. Mektebê kifş a. Ma kî 10 domanî ardî pêser, dewletê malimê ma kî kifş o nika îta. Hem dersa kurdkî dano, yanî kirdaskî dano. Teqala daye de ma, yanî dersa kirmanckî kî senat ci ra vanê, qebul kerdo. O malim dersa kirmanckî kî dano. Ma vajîme mektebê kifş a, malimê ma hazir o. Aye ra ebe wasita şima, ebe na wesîla ez hem xeberî bidînî şima, şima kî pê şa benê, heto bîn ra kî ebe wesîla şima şarê ma yê Berlînî kî ma nîyada, nê programî, bernameyê ma seyr kenê, dîna ra dexalet kenanê. Ricayê mi awa kî piştî bidênê ma, roja roja hem Tirkîya de hem îta Almanya de ma domananê xo beme mektebê de qeyd bikîme, wa domanê ma ze dersa weçînitinê kirmanckî mektebê de bimusênê. Piştî bidênê ma îta Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî. Mi to rê jû afîşê roştê, to rê zahmet a afîşê bîya. Belê, teknîk ra mi va, teknîk belkî nika bîyaro. Tamam. Tamam. Okey. Ma zaf wext ma nimend, Îbrahîm. Havalê ma de, havalê ma ja de estê, ma de têkilîyê kuyê û ma, no zaf zaf muhîm o. Tirkîya de kî, havalê kî Tirkîya de, şaxa Tirkîya de nê karî ebe coş û hêzê de zixm, ebe qîret nîya dewam kenê, mucadele kenê. Ez verê pêroyîna de vilê xo tewênena vana ke weş û war benê, ma naye ra dima kî, ma nîya jubînê têkilî de bimanîme, şaxa Ewropa û Tirkîya pê nîya têkilî de bimanîme, naye ra dime sey ewk benê, ma pîya beno ke ma tayê çîya organîze pîya bikîme. Aye ra şima pêroyîna rê serkewtene wazena, vana bimanê weşîye, seba ke şima, ma keyî meymanê xo kî şima xo ya teşekur keno, weş û war benê. Eyvallah. Belê, afîş no yo. Belê, spas kena Îbrahîm. Niha ez yew çî vacî, niha Köln de zî no heq amo dayen. Köln de zî talebe wendox estî, yew mamosta gêrenî, înşallah nizdî ra yew embaz yeno tayînkerden û mumkun o ku nizdî ra Köln de zî, yanî, zazakî ders bêro dayîn. Xwu Duisburg de zî parna wina yew sinif esta, dersêna dayîn. Belê, Hudayî, ti qala xo ya peyîn vac, çend deqê ma mend? Ya, yew deqat, nîm deqat falan, yew zehmet biqedînenê. Nê programê, ebe nê programan zaten vila beno. Zaf teşekkür kena. Weşîye şima wazena. Na ra dime ma xo etînme. Dewam. Belê. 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 Xebat, ma xebat nêqedîyena. Ma xebat, yanî, kê bi kê ma gêrenîme, kê bi kê. Yanî, 71 kê na çar aşmî de mi zîyaret kerdo. Spas. Yanî, kê bi kê gêrenîme. Ebe kê bi kê bigêrîne kî îkna bikerî. Bere kovare bide ci, pirtûke bide ci. Henî şa benê kî yew mînak ez pêyan de bidî. Fuarê Mersînê ê kitabî ya bî, mi telefon kerd, di tenî weşanxaneyê ma ameyne, panc bî. 100 wendekarê ke ê dersa kurdî gênê ma înan ebe Akdeniz Belediyesi alîkarîya ma kerd, ma berd. Yew kêna ma, mi îca de sikma û do da, perojîya înan xo wennê, kitab mi kitab girewto, anîya zê Quranî Kerîm serê cîcanê xo de gêna. Anîya di destan. Belê. Mi va ki ya Leyla, înan raverde, do bige, siqma xo bige bore. Va nê, ez se nînan raverdî hard. Belê. Yanî domanê ma de heskerdişê xo, kurdayetîyê înan zaf giran o. No vîndî beno. Her serre vîndî beno. Qaytê, 8 serrî yo ki ma nî heqê xo nêşuxulnayme. Hîna ci nêşuxulnenê. Bê wayîr o. Bê wayîr o. Ne HDP, ne AKP, ne CHP, ne, bê wayîr o, bê wayîr. Ha. Gerek yew ca wayîr vecîyo. Yew ca wayîr vecîyo. Şar wayîr vecîyo. Teşekkür, teşekkür kena şima. Rica kena. Bilal? Ez derg nêkerî, xwura program qedîya, ez têna nê vacî, heqeten semedê tutan zaf muhîm o no kar. Yanî elbette ma pêro wazenî ke ma heme cuya xwu bi ziwanê xwu bijî û bi ziwanê xwu perwerde bivînî û îdareyê ma destê ma de bo. Feqet realîteyê ma na ya, yew gede şenekeya xwu de, yanî qijkekîya xwu de bi ziwanê xwu nas bikero, yanî ziwanê xwu nas bikero, bi ziwanê xwu tayê kitaban bivîno, nuşte bivîno, şîîr bivîno, hîkaye bivîno, ma vajî sanikan bivîno. Yanî bizano ku ziwanê ey yeno nuştiş û yeno wendiş, bawerîya ey zêdîyena. Yanî o şuûr û milî zî virazîyeno. Bivîno ku yew mamoste ders de bi kurdî qisey keno, çi kurmancî çi zazakî, zaf muhîm o. Gere eno prestîjê ziwanê ma zî keno berz û yew bawerî û hêvî dano şarê ma zî. Sek embazan zî va, yanî o, ma gere ê hetan bifikirî, yan ma nêvacî çîyo, çunkî qiseykerdoxê ziwanê ma her serre kemîyenê, neslê ma mîyan de ê ke ziwanê xo qalî kenê, maalesef kemîyenê, asîmîlasyon zaf aver şîyo. Bi taybetî hînî şarê ma zafane bajaran de cuyeno. O het ra no, ma înşallah serranê bînan hîna zêde eleqe binawnî. Zaf spas semedê na program. Spas weş, Îbrahîm. Ez jî seke, yanî qisaya peynîye vajî, emser kampanya zaf weş a, zaf weş a dewam kena. Yanî ma tenya eşkena ke yanî veyndayîşêk bikirî ke yanî heme keyeyê kurdan, çi zaza çi kurmanc, wa ziwanê xo biweçînê û domanandê xo rê ziwanê xo bidê weçînayene. Yanî dinya de çî estê, dinya de projeyê başî estê, zî projeya, zî tecrubeya Îrlandayî, zî tecrubeya Îbranîyan. Yanî ziwan vinî bo dahî merdim eşkeno bi rêya perwerdeyî ziwanê xo newe ra ganî bikero û geş bikero. Yanî ez seke qisaya peynî ney vaja. Belê, zaf zaf spas kena şima pîyerin rê. Ez yew çî vacî ma biqednê, ti va, wextko yew talebe, yew wendox vîno, bi ziwanê wî ey mekteb de yeno qise kerden, hêt psîkolojîya zaf tesîro rind keno ser. Raşta, mesela mi ortaokul de yew mamosta, Abdulkadir Sarı, ez nameyê zî vajî, Sarcan ra, mi de kirdkî qisey kerd. Yanî mi sarê mi resa azmîn. Yanî mi, ez yew qijo ke şino ortaokul, dewra mi, yew mamosta kirdkî qisey keno. Ez yanî zaf pê şa bîya, zaf hetî psîkolojîk a, zaf yew tesîro gird yanî mi ser o kerd. Helbet na qijî mekteb de bi ziwanê xwu ders bigirê, no hetî psîkolojîya zaf yew tesîro rind ser o keno. Pero bîn ra ez wazena îta hêna vacî, yanî tayê dadî û babî tersenî vanê qijî ma zazakî qal bikerê, tirkî nimosenê. No şima zanî şaş o, yew qijo ke ziwanê dadî xwu baş bizano û eşkeno ay ziwananê bînan hêna rehat bonder bo, hêna rehat bimuso. O rid ra temelê ziwanê dadî zaf zaf muhîm o, yanî zaf zaf muhîm o ku yew qic ziwanê dadî xwu hol bimuso. Belê, ez şima rê zaf spas kena. Heme temaşekerdon rê zaf zaf spas kena. Heme embazanê ke bi komentaran destek da ma, înan rê spas kena. Embazanê teknîk Ozan û Newroz rê zaf spas kena. Heme xebatkaranê Çarpel Medya rê spas kena. Temaşekerdoyê erciyayê ma rayna amê peynî yew bernameyê xo. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo.